Yuk, halo guys, balik lagi bersama Hardware and Toys. Hari ini kita akan mencari kaki seribu di sekitaran ini, teman-teman. Udah, -teman. guys, lihat tuh di sini ada kaki seribu di semak-semak, teman-teman. Udah, guys, kaki seribunya besar nih, guys. Wow, nice lihat tuh di sana juga ada nih, teman-teman. Udah, -teman. guys, kaki seribu ini sejenis antropora nih, guys. Dia ini memiliki banyak kaki, makanya dia disebut si kaki seribu. Ayo coba kita cari lagi nih guys. Wow nampaknya ada lagi ada lagi tuh di balik daun-daun ini teman-teman. Wadidaw guys, mantap sekali nih guys. Lihat tuh. Wow nampaknya kaki seribu banyak berkeliaran di tempat seperti ini teman-teman. Wow ada kayu besar nih. Wih lihat tuh nampaknya di atas sini ada kaki seribu di atas kayu ini merayap teman-teman. Wih di, di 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 ini salah satu habitat kaki seribu teman-teman. Wih nice ada banyak kita temukan nih guys. Lihat tuh. Wah, wow, di dalam kayu ini ada juga teman-teman. Wah, wow, dia masuk ke dalam. Wah, wow, sela-sela kayu ini. Lihat. Wih, di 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 guys. Kaki seribunya besar-besar, teman-teman. Wih, nice. Wah, wow, lihat tuh. Banyak ya kita temukannya hari ini. Ayo coba kita cari-cari lagi di sekitaran ini, teman-teman. Wah, -teman. wow, mudah-mudahan hari ini kita dapat banyak lagi nih. Wow, kita buka-buka aja nih semua. Wih, guys. Lihat tuh, nampaknya di bawah semak-semak semak ini, teman-teman. Wah, tumpukan rumput ini ada banyak kaki seribu kuning. Waduh, nih, guys. Ini salah satu habitat kaki seribu. Dia biasanya tinggal di balik semak-semak teman-teman seperti. Wah, dia tinggal di dalam lubang-lubang tanah seperti ini teman-teman. Wede nice. Ayo kita tangkap semua ini, guys. Lihat tuh. Wow, kaki seribu ini salah satu luing. langka teman-teman. Wow, kaki seribunya berwarna kuningnya. Lihat. Wih, mantap sekali nih kawan. Lihat tuh. Makanya guys, kalian belum subscribe, subscribe dulu ya saya. Lihat tuh, Wadih, nice. Ada banyak kita temukan di sini juga nih. Lihat kaki seribu ini memiliki kaki yang sangat lengket nih teman-teman. Wah nice. di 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 yuk kita periksa lagi nih guys. Wow, lihat guys, di sini ada cangkang bekicot nih teman-teman. Wah ini sudah tidak berisi nih guys. Wah oke, okay. coba kita cari. Aja ke sana lagi nih teman-teman. Mudah-mudahan. Wih, Apaan teman-teman? Nampaknya aku melihat sesuatu yang merayap di atas. Wah, guys. Lihat tuh. Wow, itu apa teman-teman? Itu bukan penyu. Nampaknya itu ada kura-kura besar teman-teman. Wih, di guys. Kura-kura jenis ini bisa hidup di darat maupun di air nih guys. Lihat tuh. Wih, besar sekali kura-kuranya teman-teman. Lihat tuh, ukuran tangan aku kura-kuranya lebih besar teman-teman. Wih, lihat tuh. Cuit. Wah lucu banget nih, kura-kuranya teman-teman. Wah dia ini berkembang biak, dia bertelur teman-teman. Tapi kita tidak usah bilnya guys, kita lepaskan aja nih guys agar dia bisa berkembang biak di alam liar teman-teman. Wah lihat tuh besar sekali ya guys. Oke, kita coba cari kesana lagi teman-teman. Ayo kita cari semak-semak. Wih apaan lagi teman-teman? Nampaknya guys. Lihat tuh, ada katak nih guys. Lihat tuh, kataknya lucu banget nih. Wow, katak itu sangat menyukai lingkungan lembab nih teman-teman seperti ini. Wow, nice. Waduh, kataknya pergi ke sana nih guys. Wah, wow, lihat tuh. Tuh katak nih. Wah, pasti di sekitar sini. Ada sungai ataupun rawa-rawa teman-teman ataupun air nih. Wow, kodok itu banyak ditemukan di semua-semua seperti ini teman-teman. Wow, biarkan dia pergi ya guys. Ayo, kita cari-cari lagi di situ. Wah, apaan lagi teman-teman? Tampaknya -teman? aku menemukan sesuatu di dalam Sabut kelapa ini wah wow, di guys lihat tuh ada banyak nih teman-teman kaki seribu kuning lagi nih di dalam sini guys wah wow, yuk kita keluarkan aja nih teman-teman wow nice waduh di sini sangat lembab nih dan banyak sekali sumber makanan di sekitaran sini teman-teman wow kaki seribu itu biasanya memakan sisa-sisa tumbuhan teman-teman ataupun sisa-sisa rumput yang sudah kering seperti ini teman-teman waduh nice ada banyak nih kita lihat teman-teman lihat nih Wih, banyak sekali ya kita temukan hari ini. Wah, ayo kita periksa lagi nih teman-teman. Siapa tahu masih ada lagi bersembunyi dalam sini. Wah, ayo kita periksa lagi nih teman-teman. Wih, kira-kira masih ada lagi kah? Ayo kita periksa lagi nih. Wah, wow, sepertinya sudah tidak ada lagi ini guys. Ayo, coba kita ke sana aja guys Ayo kita cari-cari lagi nih. Cari. Eh, eh, guys, lihat tuh. Ada lagi, ada lagi tuh teman deh guys. Kaki seribu. Murah lagi ada lagi teman-teman. Waduh, -teman. oh, nice. Mantul sekali nih guys. Ayo kita ambil aja nih teman-teman. Wah, wow, lihat tuh. Oh, banyak sekali ya. Kita temukan hari ini. Ayo coba kita ke sana lagi teman-teman. Cari lagi nih guys. Ayo, ayo kita cari-cari lagi nih, guys. Woi, apaan teman-teman? Wih, guys. Nampaknya ada sesuatu yang bergerak. Wow, di dalam air nih teman-teman. Wah, wow, guys. Lihat tuh. Nampaknya kirain ular nih, guys. Ternyata ada ikan belut nih, guys. Waduh, ikan belut ini bisa dikonsumsi, teman-teman. Wow, ini salah satu ikan air tawar nih. Wih, mantap sekali nih, kawan. Ayo, kita tangkap aja nih. Wow, ikan ini bisa dikonsumsi ya, guys. Waduh, mau kemana, sayang? Wih, lihat Waduh, guys. Wah, ikannya lari. Wih, apaan lagi, teman-teman? Nampaknya ada banyak ikan di bawah sini. Waduh, guys. Wow, tadi ikan belut, teman-teman. Wow, yang ini ikan lele, guys. Wow, ikan lele ini bisa dikonsumsi, guys. Ayo kita tangkap aja nih, teman-teman. Mantap sekali nih, guys. Ayo kita ambil aja nih, guys. Uh, ayo kita cari-cari lagi nih, teman-teman. Wih, lihat tuh. Wow, di sini ikan belutnya ternyata. Wih, nice. Ayo kita tangkap aja nih ikan belutnya nih, guys. Uduh, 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 uduh. nice. Dapat ikan belut juga ini, guys. Wow, ini sekali teman dikonsumsi, teman-teman. Ayo kita cari-cari lagi di sini, guys. Wow, guys, lihat tuh, ada lagi ada lagi tuh. Uduh, ini lebih besar, teman-teman. Wow, nampaknya ada ikan belut lagi nih, guys. Wow, ikan belutnya. Waduh. Oh, guys, lihat tuh. Ikan belutnya nih, teman-teman. nice. Udah, dih, dih. Ayo kita angkat aja nih, teman-teman. Ikan belut ke sini dong. Wih. Wow, di sini. Wow. Ih, guys, sangat licin tubuhnya nih, teman-teman. Mantap sekali nih, guys. Bagaimana sayang? Uh, guys, lihat tuh. Wih, bantuin aku dong, teman-teman, biar bisa menangkap ikan belut ini. Lihat tuh. Udah, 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 udah. nah nah nice. ayo kita ambil aja nih Wow, nice oke okay. ada yang terlihat, teman-teman ayo kita cari-cari lagi di sekitar sini guys wow oh, kembang benda wih apaan lagi nih guys wih ada ikan lagi di bawah sini teman-teman coba perhatikan nih guys wow kira-kira itu ikan apa nih guys wih diseru sekali teman-teman hop -teman. wih hop wih guys lihat wih di wow nampaknya ada ikan kercak banget di bawah sini wow nice ini namanya ikan betok, teman-teman ikan ini bisa dikonsumsi ya guys Wow dia ini memiliki duri di atas pundaknya nih guys Oke ayo kita tangkap aja nih teman-teman Uh masih ada lagi di bawah sini Wow guys Wow lihat tuh ikan betok lagi nih Wow ikan betok ini memiliki warna hijau pucat teman-teman udah ikan ini bisa dikonsumsi nih Mantap sekali nih guys Ayo coba kita cari-cari lagi -cari, -cari, -cari kesan, teman teman-teman Udah nah, hari ini kita dapat banyak ikan nih hmm. Wih lihat tuh ada sesuatu yang berwarna Warna di bawah sini Wih lihat tuh nampaknya ada ikan berwarna-warni teman-teman lihat tuh uh ikan berwarna merah teman-teman nampaknya ini salah satu ikan hias air tawar teman-teman ikan cupang nih guys uh ayo wah wow, dia bersembunyi di celah-celah batu ini teman-teman Wih -teman. uh, ini guys mantap sekali nih kita tangkap aja teman-teman uh, kita bongkar-bongkar nih -bongkar. wah mudah-mudahan. uh jangan-jangan uh, sini -jangan ada lagi Ada lagi ikannya nih teman-teman uh, kita kesana nih guys Wih, lihat tuh. Masih ada lagi, teman-teman. Wih, seru sekali, teman-teman. Dapat ikan hias di bawah sini. Ikan hias cupan nih, guys. Nice. Mantap sekali nih, guys. Wah, nampaknya di sini aliran airnya nih, guys. Oke, guys. Nampaknya hari ini kita sudah dapat banyak ikan juga nih, guys. Oke, guys. Nampaknya hari ini sudah cukup ya, guys. Udah dulu sudah video aku hari ini. Sampai ketemu di video selanjutnya ya. See you next time.